RSO ye ekkán rasta ehón basi loiyé. Hítarar muúmikká mustakbel. Ítara tái zedé ki zendilla Awami Lig sorkaroré kiniyoré loiyoré zasé, tará Bangladecót táiyoré zasé, esób ham dhol gorí faribó, gorí fariyum. Héen hoiyóre zasé ki Bangladecor government Awami Lig sorkaroré kiniyoré loiyoré goijjíl. Ítara yá arekkán acá goijjé dé ki BNP kómotat aiccé héen hoilé BNP re loiyóre zasé añárar ham ór zodi añára salaiyóre zai fariyum, otóba añára héçe tái fariyum, Bangladecót tái fariyum. Héndilla ekkán acá borosa loiyóre tará boói táikke asé. Boói táikke dé no, héndilla BNP r neta kormi ókkol loiyóre tará ei gufuni boitók ókkol gorí, gufuni hotábattára hoódde, héndilla añáráttu information asé yó. Híin hoçé hoó fare né? Zibá niki Cáhjahan Cóuduri asé, Cáhjahan Cóudurir ziín niki zuta boóiya muta óiya hodún zasé neta kormi ókkol asé. Ei hítarar foót dórer goi dé RSO r fuainde, RSO r lidar Abu Tayyib, ítara kiná Aibbiya. Tóile Bangladec government híba, íba zeén teén government no. E dec yíanor modé ain, adolot ba bisar sób kessú asé. E kessú fúrari zar fúrarir bol loiyóre zasé, iíne héçe thikiyóre asé dé. Zodi bóbiccote zodi Allar hókum zodi jomat aiccé goilé, iínolla Bormaiyó háram, Bangladecó háram. Ítara ekkán rasta basi loiyé ehón RSO ye. Social media. Social media mazé bana fotó ókkol viral gorón, kintu di ek tiya faile híin loiyóre solon. Fotó ókkol viral goríbo. Tarfore zasé RSO r hodún onora deikkó né, belastir ziín niki ei ki nam hoó helmet. E helmet ibá zehón bebohár goijjé, gorí dahái mottor RSO r fuainde híine ki goijjé, fotó ókkol banai banai taráttuno asé buli hoi ehón social media mazé zasé híin sarar de cúdu. Ítara rasta ekkán basi loi de cúdu. Kiyá? Aññí goto hailla RSO r fuain ziín loiyóre hotá hoiyí, Allah billah tolla gorí hoitó taráre esposto hoóidde. Báiyain, aijja tuáñra RSO gorór buliyóre fura Ruáingar nosditor modé tuáñra uggúa Israilor gucthí. Allar kosóm gorí hoóidde, tarár cékkát hoóidde. Fura Ruáinga koume tuáñrare hondilla siné hoó fare né, Israil en hoiyóre. Tuáñrar comment box or modé zaiyóre só, tuáñra fotó tulor, tuáñra video ókkol tulor, tuáñrar comment box or modé goliyóre sailé tuáñra lot faiba, tuáñrare ki hoódde. Héçe ki gorér? Israilor fotaka, Israilor e ziyán alleng asé, alleng yíanoré diyóre comment gorér. Tar mani tuáñra Israil. Tóile aññí taráre hoóidde báiyain, tuáñra tó añár báiyain. Tuáñra tó añár musolman báiyain. Tuáñra musolman óiyoré tuáñrare zodi, tuáñrar zatiye, tuáñrare zodi Yuhudi Nasara hoódde óile, Israil hoódde óile, Israil dhakedde óile, Kiristan dhakedde óile, báiyain, tuáñrattú dukko nolage néki? Hoóde dukko lage. Ar de, RSO re kiyólla maincé híyan nohoó. Ar edún tonzim asé, beggúnor kaferor gucthí hoó, RSO re kiyólla musolmanor gucthí hoó, mani ki bái? Hoóde bái, zará netritto de, zer garíre ze foñtot loi za, hé foñtot za. Ar mesal dilo de. Tar mani, RSO r rasta cúbida, RSO r niyom kanun cúndor, RSO r torika cúndor, RSO r zasé ki nam hoó background cúndor, hétolla RSO r zasé ei fura Rohingya musolman ókkole zasé ki goré, muhábbot goré de. Te uán no hoóde ki, añára hóraf de tolla añáráre hóraf hoóde, hotá yían no. Tóile buzí faillám de RSO r fuaindor bútore yó bái, bout kisím zasé, tarár bútore zasé, monor bútore zasé, nanan kisímor agroho asé, kintu tará fokac gorí no fare. Betar loile mari feli, mari feli. Guli guri sorasori guli guri furai feli. Ítara ulda ekkán zodi bek zodi comment goijjé héen goille, tare furai feli. Ín RSO r modé beci asé. RSO r modé beci asé endilla fuain, ítara zuban kúli no farer de kiyólla, tarár hál halot dekí. Tarár beca beci RSO r zimmadar ókkolor bútore endilla murubbi dóronor manúic asé, alem ulama asé, tará foijjonto muk kúli hotá hoi no fare. Tóile ehón RSO ye rasta hé ekkán basi loi de ki social media bana foto beson, dui ek tiya híntu income gorí faille in hon, noóle dhahañti goron, noóle sur goron, noóle zasé ki utattú kessú lon, hítattú kessú lon. Mog bagittú 100 lak thiañ loiyé, 50 lak thiañ asé ki na hoó Bangladecór gobormentoré hábar, ar 50 lak thiañ tará hár. Mog bagi ziyán hoór híyan goré, ótoba yá deikkó né? Kemó mo furai diyé dé manúic ín neeli aiccé né? Mogó gorá baiyé dé yían. Étolla hoitó báiyain, kemór modé asé dé manúic ín, manúic boni no faribó. Buijjó niya? Endilla duwá uggúa furari ín zodi sáf goittó bóli kem thík tákito. Kemór modé manúic asé dé ín becadiya ki boni giyé goi hoó faro né? Ziín hókkor zomator manúic asé, ziín hókkolla morodde asé, ítara hókkor ham gorí zargói kemór modé. Ba jan kurban diyoré decólla foran jan kurban cóhid ói zargói de beci asé kemór modé. Ar kissú manúic ekbare sompunno orastat zaibar furafuri, ozalla buli furafuri toiyar ói giyé goi. Híine endilla gótona iínor modé fottí ekzon zorito asé óde óde. Cóbulla fára furai di diri añáttu golla héçe mata forer. Buijjó niya? Hétolla hoiddé báiyain, onora Bangladecór gobormentot asé, BNP aiccé en goillé, iínoré bondó goríbo hoódde híin bicí duré. Añára BNP re siní bála gorí. Há? BNP re follow gorí de hon somot lóti? 1990, 94, 95 lóti ór Bangladecór background, Bangladecór rajniti, Bangladecór politics, Bangladecór hár ekkán cizor uore añára nozor diyóre aiccí lóti, e foijjonto siní añára. Hon government hon lati yían. Óde óde hálatu bái. Zodi BNP aiccé goillé óde hálatu bái, zodi Jomat aiccé goillé, ei kuffar dol iín eggúa dol foijjonto héçe tái no faribó. Buijjó niya? Iín Jomate bála gorí óre siní. Hétolla hoiddé báiyain, e kemór modé asé dé báiyain, iíne zodi, e furar iín zodi sáf goittó, tóile añárar mustokbol thík ói raitó. Akérotottú de asé Bangladecór ziín niki añárar nojuwan báiyain ókkol asó, hókkani robbani báiyain. Onora gairot hoçé felaiyó? Gairot ki fokoçot bóri felaiyó niki? Há? Endilla endilla fuain iíne endilla endilla hotá ókkol hoódde. Onorar fuain ziín Arkanor modé zaiyóre asé, juddó jahad gorér, cóhid ói zargói, decólla foran der. Ekkená gorí óliyo tarár uzu saáiyoré zasé, tuáñrattú gairot to hámaka anón accíl báiyain. Tuáñrar gairot hoçé felaiyó? Aññí acá gorír e fua ibáre fatal murottú tuliyóre, fatal murottú tuliyóre fua ibáre zasé ki cásti dibá buli, otóba Bangladecór goborment asé, gobormentor hátor modé tuli do. Fua ibáye ekzone gorédde, kempor modé zedún noraijjobazi gorér, fua ibáye gorédde hénkoi, fua ibáre Bangladecór gobormentor hátor modé tuli do. Fua ibáre súraibolla héñça héñça, hé héñçam ín nái. Fua ibá íntu neeliyóre aibólla hé héñçam nái. Fua ibáre mari féla no forer, añár hotá óilde. Mara no forer. Íba ki maille no maille ki óibo, fua ibá balfán uggúa fua. Ek suar háile ar suar zaga nái de fua. Te fua híbare dóri azibonolla buli hoiyóre óre cúndor gorí óre dhail bátor more foóñsai do. Homos kom yían óile goró na bái. Endilla begairot ar ho bosór tákiba? Hé? Lati kuca ar ho bosór háiba? Begairot boni ar ho bosór táiba? Furari hín bondo goríbolla, furari hínor uore saásita goríbolla ARSA ttu right óiye de no. ARSA ye hínor modde ARSA ttu nozor diyaibolla cómo híba nái. Beggín ARSA ye goríbo de hotá asé niki? Eçé hodún añárattú hodún fet bazainna ARSA supporter asé añárar bútore. Buijjó niya? Guruf bátor modde góliyoré zasé ki? ARSA r cóngo bicí óile, ARSA r supporter bicí ófan lailé yíanor modde hóbare, hóbare buli hoi hoiyóre góli boi táne. Zodi ARSA r manúic ekkána ze honó uggúa gurufor modde zodi ARSA r manúic hom mikkám óiye héen goillé mottor, híte uba cúru goré. Ar uggúa maincólla zasé, ar uggúa maincé oforadi ham goijjé, híinor uore fotibad goittó sailé, kessú maincóttu bal zole, soiya zole, aibó no goijjó. Hácimor hotá yar dhoilla, ar dhoilla kella óiye. Saiyá, onorá yían hoói faribá. Muúntu añára óiyum. Añára honókiyaré, honókiyar baf dadar dinnar bát háiyore dhoóñr óidde no, bát háiyore fotibad gorídde no. Añár bát aññí hái, añár thiañ aññí hóros gorí, añár koumolla aññí fotibad gorídde. Añáttu honíkottu oçal ó loibálla dorhar nái, ezazot ó loibar dorhar nái. Aññí utáre hotá hoiyí de yían mazé aññí fotibad goijjúm, añáre ekkána ezazot do na. No, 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 yían honódin no fare. Zattú fusár goijjúm híte yó morottú, aññí yó morottú, añáttu kiyólla ezazot lowa forer. Zodi añár koumoré zodi zulúm goródde óile, añár koumoré zodi ottiyacari goródde óile, añár koumor uore zodi honó ekkán zodi bifot afot aiyédde óile, zar dara, zar zoriya, oboicco aññí fotibad goijjúm. Añáre honíke domai raái no faribó. Boóut doma, boóut larái, boóut zuddó goríyoré ei foijjonto aiccí de báiyain. Muúmikká ya boniyúm de cóitan. Cóitanor lokkóp ya loiyúm de, ya muúmikká zaiyúm de ela. Yar honíkiyóre eri dibar nái, sári dibar nái. Sórasóri. Héçe bútore fet bazainna ziín niki ARSAr sopótar ókkol asé, híinoré ya kúzi bair goijjúm de añára. Kúzi bair goijjúm de ela añára. Buijjó né? Híino bair goijjúm. Eçé onorá zano né, ziyán niki ei giyar báiyor, uiyá itar nam ki nam? Amoniccar báiyor ze zagar modde niki dóra diya, hé zagar kessú manúic ehón dahá zadde, zehón social midiyar modde zehón manúic zasé gorom ói giyé goi, maincé zehón fotibad gorér, kessú manúic zasé ar fotibad ín sói no fari, muk kúledde nanan opcónor modde zaiyóre, oinno oinno dusára opcónor modde zaiyóre muk kúledde asé. Ei ín óilde fet bazainna, ya fet bazainna ARSAr sopótar, ín óilde fet bazainna ARSAr sopótar. Uite ekkán hotá hoiyé niki híyan garanti. Mogor híyanor hákikot, background, edik ar odik, honómikká zasai gorí no sai, baade hoódde ki, hoódde híyan hoódde right, híyan 100%. Ín óilde fet bazainna sopótar. Añára fet bazainna sopótar híinoré añára dekíto no sai. Social midiyar modde ya asté asté asté